Ngavana wa kaunti ya Masakũ Maũndũ Wavinya Ndeti nĩwalũlũmĩĩlye kwĩyumya kwake kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma kwaĩlya ũtongoi wĩna ũmĩlu na ũthũkũmi wĩna ũtũĩka kĩlelonĩ kya kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte maũvundĩsyonĩ ma athũkũmi ma mbunge ya Masakũ mũkaawanĩ ũmwe kũya Mombasa, Wavinya nĩwathanaa kũendeea kũthũkũma e mwamba na mbunge ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũthũkũmi kwa ekali ma kaunti ya Masakũ, vala makũlya atongoi onthe kũvĩtya mbee mavata ma ene nthĩ nũndũ ũtongoi nĩ maũndũ mavĩtĩte. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka kumya maũvundĩsyo meũkonĩa ũtongoi kwĩ athũkũmi ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩĩla kana nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma devolution. I'll continue strengthening devolution. Devolution is key. Asanteni sana for supporting governance, legislation, oversight, and service delivery. As a government, we appreciate that. What I would want to encourage is about integrity and professionalism. Okay? I keep on telling my people, even the executive, professionalism and integrity is very key. Because hapa tuko, we are here today, tomorrow there will be somebody else, isn't it? Ukitoka, yule atakuja hapo aseme hapa sheria ilifanya nini? Ilifuatwa, si ndio? Nĩwamakũlya athũkũmi aa kũĩkĩĩthya nĩmaia mbee mavata ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. I want to reaffirm again as the governor of Machakos, I am committed to your welfare. What is due to you, you will get. I would also want the other counties to see the County Assembly of Machakos living in good chambers. And I've told my people that money must be released. Kavindanĩ kau nĩwaĩkĩĩthya kana ovisi wake nĩ ũkũthũkũma wĩ mwamba na mbunge ya kaunti ya Masakũ. Aiweta kana nũkũmakwata mbau kũendeesya ũthũkũmi woo mate kũlikĩlĩĩlwa. If we do not do the right thing for the people of Machakos County, they have entrusted us with leadership. They have entrusted us to put their interests first. If we put the interests of the people of Machakos first, then history will be kind to us. Let us do things properly, according to the law. We have no problem as the executive for you to do your role of oversight. That is why you're there. Tuweke interest za watu wa Machakos first. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.